Često imam jake nesvestice. Probada me u plućima i teško dišem. Često imam jaka lupanja srca. Kada sam otišla na svoju poslednju kontrolu u decembru, nisam mogla da se popnem na prvi sprat gde je bila ordinacija, jer posle 10 stepenika meni je puls skočio na 150 i ja sam samo sela dole, ja sam bukvalno bila ubeđena da ću se ugušiti u tom trenutku. Rekla bih da se junače sa covidom samo oni koji se nisu susreli sa njim, jer potpuno je neverovatno šta jedan virus može da uradi jednom zdravom organizmu. I to je ono što je u stvari problem sa oporavkom od covida, što se ti neki simptomi, a do sada je utvrđeno da postoji skoro 200 različitih simptoma tog dugotrajnog covida, što se ti simptomi javljaju tek kasnije, što ih nije uvijek lako prepoznati i što veliki broj od tih simptoma zaista traži pažnju. To se nastavilo kroz neke čudne bolove, kao udarac u stomaku, kao da me nešto boli u stomaku, pa me probada u grudima. Pa kažem, ta upala veštačka mišića, kako bi to drugačije nazvao, pa onda neka vrsta dezorijentacije. Bilo je situacija kada sam iz čista mira zaspao na poslu za kompjuterom. Pa se onda trgnem, pa me tako probude. Pa sam imao, kako se to kaže, neke crne rupe, otprilike, hajde kažem, par sekundi nesvesnog ponašanja. Sva sreća, to mi se dešavalo u stanju mirovanja, a ne na ulici. Imala sam problem isto sa koncentracijom i sa pamćenjem. Jako mi je opalo u suštini, što mi je poprilično problematično jer em sam student na fakultetu, em radim puno radno vreme. Svaki dan sam mislila ću da umrem, ali bukvalno svake noći ja idem da spavam i razmišljam ja se neću probuditi ujutro jer ovo moje telo ne može da podnese, nema šanse kako moje telo ovo da podnese još i sutra. Publikovano je da su neki od tih post-covid simptoma i manifestacija kod pacijenta rezultat toga što se možda dijelovi virusa ili neki virusi ostali negdje u organizmu i pokazalo se da ako se ti ljudi vakcinišu, ti se virusi neutrališu, ti razlozi za njihovo oboljenje prestaju i time oni mnogo brže izlaze iz tog post-covid perioda.